Bai, ta bañando hopi dushi, trankil. Tiki kalor tin ora si, pero no sé. Konta mi, ki bo ta pensa? Bo santa ki bo for di ki dia eigenlijk? For di djasabra nos a bini. Anto kon bo ta parti bo san dia aki bounan? No, hopi heavy hoor. Dushi, trankil, landa, Vacila papia. Tin piscamento tambe? Sè, ratu ratu. Mi ta mira bosan akinan, akinan bosan ta di Master G, bosan tin un cushina uitgebreid akinan, con esey ta bay durante e siman aki? Bon, e siman aki e dianan cu mi tata trahando pero e ta e cushina, ora e bin bek fi trabao e bole cushina, of e cushina laga cos, to despe nos a come ke cune. Anto mas banda e nochi nan e ta ki bosan ta haci ori? Nos tene un barbecue, kico ta? Esaki ta echt un kampermentu di komementu to. Fijo, bufet ku toko. Kuantu hende boso sa ta aki bou mas o menos? Sa basta, e aña aki nos a mopi binti, binti i piku hende. Anto kuantu aña boso ta hasiendo esaki kaba? Amo, mas tantu aña. Ami a nase aña nos a kamper kaba. Bo tin e koki den bo eigenlijk? Si. Ora bo ki bo tarta hasiende, ora bo bira grandi lo bo sigui? No, sigur, souiso, so mi tambe gusta no. No esaki nan de menernan, esaki tin kama ku tur kos den e mansion akinan. Ya ve kawai. Trankilo. Kon ta e nomber? Don. Don, e nan ke wou bo kara na kas don. Bo no bo kara. No, no. Don, Don, kontami un tiki aki bou kon ta bayendo, ki bo ta hasi, tur esei. Kontami un tiki di e ambientenan. Don a drumi. No, mi ta dormi no. No, bo serio si Don. Kontami kon ta bai aki bou. Bon bon te ina. Mi ta mira un ka pretu benta aki bou. E e, ka pretu bo sa kaba. E ka pretu, e ka pretu si ku mi a reda kos. Esei, esei ta speed. Sea. Anto ki mas bo ta hasi ki bo banda di ka pretu ei? Leo? Ki mas tin ki bo banda di ka pretu ei? Hopi ko tin ho. Sea. Komementu, bebementu, tur ko tin, drumimentu. Pero awo mi ta mira bo kinan riba un kama. Ta konta sin ta kamper bin ku kama. Ta pa e señora ke yu a. Ah ok ok. Bo mes no bo ta drumi ori? Ei na eli ta dimi. Ah den den un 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 beach stool laga nos bisa. Ah ok ok bon. Hopi great. Pasa dushi weekend aki. Bo tambe ya fe.